Já, Randur, fyrri hálfleikurinn af ykkar hálfu var kannski ekki upp á sitt besta, svona hvað gerðist í seinni hálfleik? Já, til að byrja með á fyrri hálfleikurinn var að lélegur sko, við vorum að koma úr æfingarferð mjög erfiðri. Kom heim í gærkvöldi bara, seint, menn eru bara dauðum þreyti núna. En seinni hálfleikurinn náttúrulega ákveðum að bæta fyrir þetta, það var svo lélegt, þannig að við fórum bara í alvöru vörn, fengum 5 mörg á okkur í seinni hálfleik, sem bara fínt. En hérna, þetta er svona slípast við mjög þungir. En hvað svona framhaldið á þér? Ertu búin að ákveða hvað það ætlar að gera? Já, ég vef mig fram. Það kom á hreint. Takk fyrir, gangi vel.